nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai, nu wa ji nban yawng hpe, ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu, shakram dat ga ai. Dai ni April shata 30 ya, laban hpang 3 ya shani re, Jinghpaw shata, wut ta, praw 4 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, ramma lamang hte buga shiga, hpang jahtum, yungwi mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Pawng Ginsa Tu Awng myit sumru woi na, Karai Kasang a mungga hpe madat la nga ga. Dai ni na kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 3, daw kaji 16 kaw na 21 hta na rai nga ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang a Kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten bra n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a Kasha shingtai hpe jaw kau ai du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai. Mungkan ga hpe tara tara u ga nga nna, Karai Kasang gaw dai Kasha hpe mungkan ga de shangun dat wu ai n rai. Mungkan ga gaw shi a marang e hkye hkrang la ai hkrum lu na she shangun dat wu ai. Shi hpe kamsham ai wa gaw tara dara ai n hkrum lu ai. N kam n sham ai wa chyawm gaw, Karai Kasang a Kasha shingtai a mying ningsang hpe n kam n sham ai majaw, ya e pyi tara dara ai hkrum nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte a atsam marai hte sha nga yang, hkye hkrang la ai amu magam lam hta hpa amu magam hpe anhte galaw lu nga ga ta? Tinang machyi makaw hkrum nga yang pyi, manang wa a gawn lajang ai hte sha mai tsai hkam kaja wa lu nga ga ai, n rai a ni? Anhte hta Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam hta kaga gumrawng shara hpa mung n nga ga ai. Anhte kadai mung hten bra n hkrum u ga hte, hkye hkrang la ai lam hkrum lu u ga, Karai Kasang gaw shi a Kasha shingtai hpe jaw kau ai du hkra, mungkan ga hte mungkan masha ni hpe tsawra nu ai re. Hkye hkrang la ai chyeju hpe manu shabrai n jaw ai sha, anhte hkam la lu saga ai. Manu shabrai n jaw ai sha, anhte garan kachyan na matu ahkyak nga ga ai. Rai tim, kamsham ai myit nga yang she, dai chyeju lu la na ga ai. Hkye hkrang la ai lam chye na hkap la sai ni anhte gaw, Karai Kasang hpe n chye na, n hkap la shi ai ni a matu nhtoi tai ra nga ga ai. Sasana magam lam ni hta shang lawm gun hpai ra nga ga ai. Npawt nhpang sasana magam gun hpai ai ngu ai gaw, tinang hkap la kamsham ai hte maren sak hkrung hkawm sa ai lam rai nga ai. Tinang hkap la ai kamsham ai hte maren Karai Kasang hpe nawku daw jau shakawn kungdawn ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte gaw Karai Kasang a Kasha shingtai, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam hpe kamsham kamhpa nga let, dai hkye hkrang la ai lam a sakse ni byin tai lu hkra, shakut shaja sa wa nga ga. Anhte kadai mung hten bra n hkrum ai sha, hkye hkrang la ai lam hkrum lu u ga matu, Yesu Hkristu kaw akyu hpyi nawku kamsham nga let, mai kaja ai amu magam lam ni hta shakut shaja ap nawng daw jau sa wa nga ga law. Yawng hpe Karai wa shaman ya nga u ga. Amen. Ya matut nna, Sara Jawn N-nge Seng Tu shana ya na, ramma lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni hte ramma manaw manang ni, ndai bat na ramma lamang hta, rawt jat lam mahkra gaw Madu hkum kaw na shawng hpang ai, ngu ai ga baw de seng nna kam karen ya mayu nngai law. Tsawra ai ramma kanau sha ni, sut masa lam, ja gumhpraw, magam dap, hpaji lam ngu ai hte, saprat rawt jat lu ai lam yan law law nga nga ai. Rai timung, ndai lam ni hpe hkawm sa ra na gaw, nang chyu sha rai nga ai. Hkrun lam a madung gau hkang ai Madu hkum a myit sawn lu ai lam, lata ai lam, jaw yang chyu sha, jahtum na pandung du na matu, tsa shadang hpring rai na rai nga ai. Dai majaw, Madu hkum Madu shawng rawt jat na matu, personal development hpe galaw nan galaw ra ai lam shawng nnan tsun dan mayu ai. Personal development ngu tsun dat yang, sharin dabang ni lung, motivation ni la ai lam ni hpe shawng shingran mu na rai nga ai. Kaja nga yang, personal development ngu ai gaw, tinang a mai kaja dik hkrang hpe e gaw shawt ai hkrun lam langai sha rai nga ai. Hkrun lam ting shaman shakyang ai lam ni jaw na matu, tsambu tsamba lapran, yaw sa lam n mat na matu, myit da chye na matu mung, hkam jan lu na lam ni, aten hpe garam hparan chye na matu, shani shanang nnan ni hpe hkaja lu na matu, Madu hkum Madu sharin achyin mat ai lam sha rai nga ai. Madu hkum Madu rawt jat wa hkra lu galaw ai gaw, laga rawt jat lam ni hta asi apu ni kau hkam sha lu nga ai. Shaman shakyang ai lam ni man wa ai gaw, laga hpaji lam ni hkaja ai shara hta myit n-gun rawt wa lu shangun nga ai. Myit sawn ai lam ni jaw wa ai, myit jahkring hkring n daw ai lam hta karum ya lu ai, myit sawn hpaji hpe e chye na ai lam gaw, self awareness ngu ai Madu hkum Madu bai sawn dinglik ai lam hpe tsaw wa shangun nna, masha wa hpe maram masam chye wa shangun let, kanawn mazum ai lam hta grau kaja wa shangun nga ai, ngu na shadum n-gun jaw mayu nngai law. Tsawra ai ramma ni, tinang a mai kaja dik hkrang hpe gaw shawt na matu, shani shagu rang ra ai sai salat ni, shakut sha ai lam ni hpe e Madu hkum Madu mu wa magang, tinang a matu akyu n nga na shaman shakyang lam ni, manaw manang ni hpe n kanawn kau dat na, myit n dang wa magang mung rai nga ai. Anhte a sak prat ngu ai gaw, n byin n mai, hkawm sa ra ai hkrun lam langai rai nga ga ai zawn, ndai hkrun lam hpe n byin n mai, gau hkang ra na mung, nang ngai sha rai nga ai. Tinang sa ra na hkrun lam hpe pri nem shangun mayu yang, Madu hkum Madu rawt jat na matu, mi sha tsun ai wa ai personal development hpe n mai malap kau nga ai, ngu na shakut sha nga ai ramma ni hpe n-gun jaw madi madun mayu nngai law. Bai kahtap nna, tsawra ramma ni hpe n-gun jaw mayu ai hta, dai ni na nhtoi hpe e nang dang manga lu na, grai nan ahkyak nga ai ngu. Langai ngai nga yang, galai shai na matu galaw ai lam hta e, shani htawt, shana htawt, hpang shani htawt rai chye nga ga ai. N du wa shi ai, hpawt de ngu ai gaw, dai ni na hta grau lu kaja na, shadu na, plan ni jahkrat ai. Hpawt de kaw na hpang di, grau aja wa shakut na matu myit sawn da ai. Ndai zawn, dai ni htawt, shana htawt, hpang shani htawt taw nga yang, hkrak re ai langai gaw, shana yup ra shang ai ten, nang a sak prat gaw, dai hku sha naw, rai taw na sha rai nga ai hpe, dum hprang ra nga ga ai. Galai shai lam n nga ai sak prat hpe, hpang jahpawt rawt nna, hkrum kadut ra na, dai nhtoi ni gaw grau n-gun lu wa shangun na gaw n rai nga ai. Tinang a rawt jat lam ni bai kahtap hkrat sum na lam de sha, kanawng ya nga ai rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai ramma ni, yup mang ni hpe sak jahkrung mayu yang, dai ni hta grau kaja ai ten, nang hta n nga nga sai ngu, alak mi n-gun jaw mayu nngai re. Bai nna, rawt jat lam lagaw lahkam ni gaw, dai ni kaw na hpang di lahkam da yang sha, lani mi na, sak hkrung lam a jahtum hta arawng la hpa ni hpring hte hkring sa lu na nga ai zawn, hpang jahpawt ni hta yaw sa lam hpring hte rawt lu na rai nga ai. Shani shagu myit lawm lawm, n lawm lawm, ra kadawn ai action lu la magang, hpang kahtap manap shagu law law ni hta e galai shai lam ni galaw lu na matu, kanawng n-gun ni law wa magang rai na sha rai nga ai. Tinang a kaba dik ai shingjawng manang gaw dai ni nan rai nga ai. Dai ni hpe dang lu kau yang, hpawt de ngu ai hpe dang lu na n yak nga saga ai. Majoi joi tu ai ngu ai gaw tsing sha nga ai. Namchyim hkum rawng ai asi apu ni hkam sha mayu yang gaw, tsawra ramma ni shawng nnan lahkam gwi ai atsam nga na sha ahkyak nga ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Bai nna, ahkyak ai langai gaw, tsawra ramma ni yaw shada ai lam ni grai kaba mat yang, tinang hkawm sa ai lam yan ni hpe malap kau dat chye nga ai. Ya tatut du taw nga ai shara hte, lai wa sai mali manga ning na tinang hte bung lu na n rai nga ai. Galaw shakut sa ai lam ting hta, hkaja lai wa sai, rawt jat na daram mung rawt jat nga sai, matut hkawm sa na matu, n-gun atsam bai lu mayu yang, tinang gade daram tsaw ai shara de du nga sai kun, ngu ai hpe masat la chye na mung ahkyak la nga ai re. Tinang a atsam marai ni hpe kam na yak nga yang, hkawm sa wa ai lagaw lahkam ni hpe bai yu yu u. Awng dang madu wa ai galaw sa ai lam shagu hpe bai sawn yu u. Sai salat myi pyu ni hte galaw sa ai lam ni, hkam sha lam ni, mayak shingwang kata matut hkam jan gasat na matu myit shada da lai wa ai lam ni, ndai ni gaw madu hkum madu hpe myit sawn n-gun la na ra kadawn ai sakse ni rai nga ai. Ndai du hkra tawt lai la ngut nna, gun da ra ai lit magam ni li wa ai ngu nna mung hkum aput nga sa, tawt lai ra ai bum ni grai tsaw wa sai ngu nna mung aput angun hkum tsun taw, lai wa sai mali manga ning hta ndai shara a matu yup mang da shakut ra ai hpe hkum malap kau. Pyen ai u langai gaw nbung laru ni a lapran pyen hkawm nga ai gaw, shi hta yawng a matu mahtai nga nna n rai nga ai. Sak prat ting hta pyen shaman wa ai shi singkaw ni hpe kam ai a majaw sha rai nga ai, ngu na n-gun jaw shadum dat let, ndai bat na ramma lamang hpe mung ndai kaw naw shahkring sai law. Ya matut nna buga shiga ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Pudau hkawng lang hpu lam TNM jaw, wa sa hkrun lam a matu yak hkak nga ai shiga, lamu marang grai sawng htu ai majaw, Jinghpaw mungdaw, dingdung daw rai nga ai Pudau hte hkawng lang hpu lam ni hten nga ai majaw, buga masha ni hkawm wa hkawm sa yak taw nga ai lam, Myitkyina News jan e hku nna chye lu ai. Lai wa sai bat hta sha, marang grai sawng hkra htu ai majaw, lam law malawng gaw hten tsa ai, ga gyi ai lam ni byin ai majaw, wa sa lam grai yak ai nga nna, Pudau buga masha langai tsun ai hku nna chye lu ai. Pudau hkawng lang hpu lam gaw, Ridam hte San Lut Chet lapran hta e lam grai sawng ai hku hten wa ai. Sengke ni mung lai na matu grai yak ai lam, buga masha langai tsun ai hku nna chye lu ai. Bai gram da ai lam n na shi ai hkawng lang hpu hte Ridam mare lapran hta mung bai hten wa ai majaw, mawdawka ni mung n sa lu ai zawn, sengke ni sa na lam mung grai yak mat sai lam chye lu ai. Ya na zawn, lam hten ai majaw, tsang 12 sampoi bai htai na jawng ma ni a matu wa sa lam yak ai lam mung chye lu ai. Buga masha ni hku nna shamyet shanat nga ra ai, gun rai htaw wa htaw sa lam re ai majaw, hten mat wa ai lam shara ni hta e seng ang ai ni hku nna bai gram lajang ya na matu mung ra sharawng nga ai lam chye lu ai. Bai gram lajang ya ai lam n nga jang gaw, buga masha ni a matu grai nan yak wa na re. Buga masha ni gaw ndai lam langai hpe sha ningpawt ninghpang tawn nna, malu masha gun rai ni htaw shalai taw nga ai re ai majaw, ndai lam hten mat wa jang gaw, buga masha ni grai nan yak na re nga nna, buga masha langai tsun ai hku nna chye lu ai. Buga masha ni hpe htaw wa htaw sa ai mawdawka hte gung rai htaw ai mawdawka ni mung hkawng lang hpu maga de e pat hkrum ai ni nga ai zawn, Pudau maga de lung mat wa ai mawdaw ni mung jahkring da ra nga ai majaw, hkawng lang hpu ginra hta e gun rai manu ni grai laja wa na masa nga ai lam mung chye lu ai. Ya ten hta hten tsa mat sai lam shara ni hpe e bai gram lajang na matu, seng ang ai ni hpang de tang shawn shana da ai lam mung chye lu ai. Ndai hkawng lang hpu ginra gaw mi kaw nna hkrun lam yak hkak ai shara langai rai nna, hpaw da ai lam mung bum lam re ai majaw, du hkra ladaw lamu marang law sai nga jang, jahkring hkring ga gyi hten tsa ai, hpun gyi hten tsa ai lam ni nga ai lam hpe mung chye lu ai. Jahpwi jau ginwang kata na Zangnau Yang mare hta tsin-yam hkrum nga ai masha ni shanu shingbyi nga lu na matu, lamu ga htingra shaman hpaw poi galaw ai shiga. Jahpwi jau ginwang kata hta na Zangnau Yang mare hta lai wa sai shaning hta e hka tsin-yam hkrum sha lai wa sai majaw, nawku hpung masha ni bai shanu shingbyi nga lu na matu, lamu ga htingra shaman hpaw poi hpe galaw la lu sai rai nga ai. Ndai lamu ga shara hpe salang, shiktsau, shawng lum hte jan, sahkung hkawn naw ni, hkawng naw hte kashu kasha ni kaw nna jai lang lu na matu, nga nna alu jaw ya ai lamu ga hpe Karai Kasang kaw ap nawng ai alu madu ni a ntsa hta e mung grau nna, Karai Kasang chyeju htam law law shaman ya u ga. Ndai hpaw poi lamang hpe e, Jahpwi ginwang up Wa Jau Pita Ung Sau Tang hte Wa Shadaw John Mangawn La Sam a gawng malai hku nna, Wa Jau kaba Vicar General Peter Hka Awng Tu hte RVA Jinghpaw Nsen Shapoi Lit Hkam Wa Jau Patrick Naw Lang Zau Ja Awng ni kawn, April shata 25 ya, bat 5 ya jahpawt hkying 9 AM ten tup hta misa hkungga nawng jau let akyu hpyi shaman hpaw hpang ya lai wa sai lam, kabu mai shiga shana dat lu nngai. Matut nna Yangon mare kaba hta sara daw nnan shatai poi ai galaw ai shiga. Mindat sara daw ginwang ningnan hpaw poi hte Monsignor Augustine Thang Zawm Hung hpe e sara daw aya tang ya ai sara daw shatai poi hpe, lai wa sai April shata 27 ya shani Saint Mary Cathedral, Naku Jawng Wang kaba, Yangon kaw angwi apyaw sha galaw la lu sai rai nga ai. Ya na zawn mung masa simsa ai lam n nga ai a majaw, sara daw shatai poi hpe Mindat kaw galaw na yak ai rai nna, Mandalay Chanda Kung kaw e mung bai galaw na lajang da ai rai tim, nnang nawn kaba a majaw, Chanda Kung kaw galaw na matu mung bai n mai byin mat ai rai nga ai. Dai re majaw, Myanmar mung ting hta e Catholic sasana sara daw ginwang 16 nga ai hta, Mindat sara daw ginwang ningnan langai mi mung bai hpaw jat dat sai rai nna, sara daw ginwang 17 nga sai re ai lam, kabu mai shiga shana dat lu ga ai. Matut nna mung, Myitkyina Muklung kata, Sara Pru Jau ginwang San Patrick Naku Jawng hta hkumhkrang gawng kya ai, n ngut n jin ai hte n tai n mai re ai hpunau ni a matu, Jubli Misa hkungga galaw ya ai shiga. Dai ning, Wa Shabyin Francis a tsam ai hte maren Jubli shaning hta e, shaning tup Jubli galaw na hpe e, tsun ndau da ai hte maren, hkumhkrang gawng kya ai, n ngut n jin ai hte n tai n mai re ai hpunau ni a matu, Naku Hpung kaw nna tsawra myit kaba hte laksan Jubli Misa hkungga hpe e, April shata 28 ya, bat langai ya jahpawt, hkying 10 AM ten tup hta, Sara Pru Jau ginwang San Patrick Nawku Htingnu hta, ginwang up Wa Jau Doctor Peter Hka Awng Tu woi awn let, ndai Jubli Misa hta, Wa Jau Peter Nzang naw lawt kaw nna mung, sa du shang lawm ai hpung masha ni hpe n-gun jaw mungga shaga lai wa sai rai nga ai. Wa Jau kaba ni shang lawm nna, hpung masha ni hte rau sha misa hkungga hpe nawng ya lu sai rai nga ai re. Shing rai, ndai misa hkungga nawng jau ngut ai hpang, sa du kyu hpyi shang lawm ai, hkum n tai n mai re ai hpung masha ni hte misa hkungga sa du shang lawm ai hpung masha ni yawng hpe grau hkam kaja wa na matu, chyoi pra ai sau chya ya ai lam hpe mung matut manoi galaw la lu sai re ai lam, shiga ni hpe shana ginlen ya dat nngai law. Ya matut nna, Julia Ndawng Ja Ing shapoi ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yu ngwi shadang Maran Seng Naw mahkawn da ai, Wa mungga ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Zawngbung jau aseng Maria shara ninghtawn, Ban Hkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung Hung Hkaw kaw du nga ai, Rita Pau Sang Bawk Pa kaw nna, ya ten mungkan shara shagu hkan ja gumhpraw tam shakut hkawm nga ai, kanau ramma ni hte shiga madat hkam la nga ai ni yawng, tinang du nga ai shara kaw nna n-gun awai hkap madat la lu mu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai jau aseng Tamu-ne mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kai Nan kaw nna, Karai Kasang a chyeju hte anhte Tamu-ne mare hta sut jat akyu hpyi bum hpe galaw la lu ga ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai hte, akyu hpyi wudang bum hpe galaw ai shaloi, alu ja gumhpraw hte shanglawm karum ya sai alu madu ni hte, amu bungli hta n-gun atsam hte shanglawm karum sai ni yawng hpe, Karai Kasang laksan shaman chyeju jaw ya u ga, chyeju dum shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing jau aseng Bumzit pa hta shanu nga ai Cecilia Tashi Roi Ji kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, ya ten hta majan a majaw, ruyak tsinyam, myit garan gari hkrum nga ai ni, tsi rung tsi gawk hkan, sisi hkam la nga ai nu wa hpunau ni yawng, Karai Kasang karum ya ai chyeju hte, ngwipyaw hkam kaja ai chyeju hkam la lu mu ga ngu, laksan myit dum let, kyu hpyi ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de, Kachyi Htu Jau Ginwang, Machyang mare kaw nga lai wa nna, ya Nawng Hkying Jau Ginwang, Gwi Htu mare kaw shanu nga let, Kanbau magam bungli a majaw, Pangwa ginra hta du nga ai Elizabeth Sabaw Doi Ra kaw nna, tsawra ai chyinghkai wa, Salang Sabaw Gawng, asak lu ngwipyaw hkam kaja ai hte an nau ni hpe, shaning law law woi awn sinlum lu ai kawa rai nga u ga matu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Elizabeth Sabaw Doi Ra hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Wa a mungga ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Anang ni a ntsa hta, wa a mungga ni ka-up nga, ya du hkra, wa daru sharin nga. Wa nang hka mat wa rai tim, wa a kyang lang leng ni hpe wa, ya du hkra, shingran hta ngu nga ai. Wa nang tsun ai ga ni wa, tengman ai lam hpe manoi na, ya du hkra, wa sat hpe na lu. Shana jahten du shagu, wa akyu hpyi n sa na lu, ya du hkra, shingran hta mu nga ai. Shari rawng ai wa, marai rawng ai wa, sharai shagan myit rawng ai, oh, yu saw ai wa, machye machyang kyang lai leng, kaja hpring zup ndai, wa a sakhkrung ladaw ni wa, makam masham hpung rawng ai, oh, wa tsun ai ga ni, anawng ni matu mung ga dai. Nang ni a ntsa hta, wa a mungga ni ka-up nga, ya du hkra, wa daru sharin nga. Wa na hka mat wa rai tim, wa a kyang ai lam ni hpe wa, ya du hkra, shingran hta mu nga ai. Wa tsun ai ga ni wa, tengman ai lam hpe manoi nga, ya du hkra, wa nsen hpe na lu. Shana jahten du shagu, wa akyu hpyi n sa na lu, ya du hkra, shingran hta mu nga ai. Shari rawng ai wa, marai rawng ai wa, sharai shagan myit rawng ai, oh, myu saw ai wa, machye machyang kyang lai leng, kaja hpring zup ndai, wa a sakhkrung ladaw ni wa, makam masham hpung rawng ai, oh, wa tsun ai ga ni, anau ni matu mu nga dai. Shari rawng ai wa, marai rawng ai wa, sharai shagan myit rawng ai, oh, myu saw ai wa, machye machyang kyang lai leng, kaja hpring zup ndai, wa a sakhkrung ladaw ni wa, makam masham hpung rawng ai, oh, wa tsun ai ga ni, anau Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.